Pabons kontra Markabahala. Izom Bons dili lang. Okay ra na. Dire. Isang gamay ni Kit-Kit. Agay. Yayaging Tiger. Tanga ka Tiger. Kisa ng Tiger. Yung Tiger. Markabahala. Katala sa kana pamahuman na. Alas ha. Kisigapak. Be. Oo, manggot. Oh. Stolet man do ha. Nao ni pero wa pa siguro the helmet ba ni. Kinakay. Na, puro maglapaak. Wala na. Patay dito eh. Wala na mo diwa. Ko na ila. Baay manggot. Wala dawa. Ana pa. Babae pa. Babae na. Iko nila.